Asik. Lebih montok dari bini-bini kita. Iya. Iya, benar. Lagi ngeliatnya asik. Gua kalau ngeliat bini gua sumpek. Iya. Lagi bini lu sih kayak mobil pemadam lagi dicuci kalau lagi nunggu. Bener. Bener gua. Nggak ada, lu nggak ada takut-takutnya sama bini lu. Bu, bu, bu. Udah bu, sana bu. Udah sana. Saya bini jadi ya. Iya. Oh, no, burung puyuh mau nelur. Sebentar, sebentar. Apaan? Oh, di sini? Apaan sih lo? Pah, kok papa bau jamu? Hah? Pah, Pak, kok papa bawa tanah? Bawa apa? Bu koreng lo. Tuh kan, Jeng. Aku bilang juga Eh, api.